sitongenna tauwe, makkeda kamaki mesti mancaji ustaz, de. Sahaba'na Nabitta siaga mancaji paddakwah. Utsman pedagang. Bahkan Nabi adalah pedagang. Iyatu Nabitta, Pak, Bu, patama barang, passu barang. Jaji ko engka tau makkeda Nabitta kasiasi sitongenna itu agak keliru. Iya, agak keliru. Saya sampai hari ini selalu membaca kaidah-kaidah. Sebenarnya Nabi itu ndak miskin. De nakasiasi Nabitta. Apa iya ko makkedaki Nabitta kasiasi, cuma beliau itu adalah sederhana. Jadi nakasiasi, dia hidup sederhana. Kadangkala idi hidup berlebihan, ini jadi masalah. Jam tanganna 200 juta. Ya, kan mega to makkokko apa? Jam tangan 200 juta, HP-na ta 24 juta, 30 juta, ta 2 mi minggu itolaisi. Kan kadang-kadang makkoro, padahal engkai bali bolana, manre tempe sosso. Ini kan kadang banyak. Mega to tau, Pak, minum, masuk makan, sitongenna dena men, bukan untuk obat haus. Aga pale gaya. No? Padahal iya ko to melli na wae Aqua sibotolo, pajani madekka. Tapi kenapa beli minuman yang termahal? Sebab magai? Itu gaya. Iyana mega solangiki. Tapi de watteangngi, tapi harus direm. Aja nia mancaji masalah. Pakeang de napaja yelli, sappa tuli masolie, apalagi engka wajujunna makkunrai makkokko apa liwe solina. Baju aga senna? Sisessa. De wakkada cisessa, makkada ma sisessa. Maneng ka waju-waju 4 juta sitengnga. Coba gare. 5 juta, engka to 9 juta sitengnga. Waju-waju ye. Bayangkan itu ketika dia dimanfaatkan untuk wakaf hari akhirat, itu luar biasa. Jarang to waju akkoro napake te massempajang, iya mi maega napake lo pesta. Betul? Nah, coba gare. Makanya upasangi ibadah itu narekko meloki betul-betul khusyuk, ada pelajaran. Nomor siddi, magi Nabitta nipaleppang massempajang di Bukit Tursina. Kenapa dia sholat di situ? Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Singgah. Itu pesan bahwa engka memang totu onrong yang mestinya memiliki nilai-nilai spiritual tinggi. Engka tu. Madinah, okko tiro leppa massempajang. Onronna Nabi Isa jaji, okko tiro leppa massempajang. Jadi makkeda leppa massempajang. Iya ko menurut riwayat, dua rakang okko Bukit Tursina, dua rakang to okko Madinah, tapi yang menjadi perdebatan, tidak ada yang mengatakan dua rakaat yang di Baitalahmi, Betlehem, onronna Nabi Isa jaji. Engka makkeda patang rakang, engka to makkeda dua. Tapi tidak ada yang jelaskan secara rinci sianrakang najama Nabitta koro. Yang jelasnya malaikat Jibril nasuroi Nabitta leppang okko Bukit Tursina, nasuroi no koro massempajang dua rakang. Nappa napoda makkeda iyana onronna Nabi Musa sipabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Masalah, iya ko engka sempajang najama Nabitta sebelum menerima sholat, sempajang aga senna? Degede. Degede. Jadi iyaro sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Nasaba massempajang memanni Nabitta, nappa lo tarima sempajang. Apa massempajang ko Bukit Tursina, massempajang to ko Madinah, massempajang to ko Baitalahmi, nappa menre dimi'rajkan, menerima sholat. Berarti engka memang na sempajang najama Nabitta sebelum peristiwa Isra Mi'raj. Engka memang na. Makanya sininna nabi maddioloe massempajang, Nabi Musa massempajang, Nabi Isa massempajang. Iyanatu ampai dalam kitab Mabadi Asasi narampei tau panritae makkada, iyatu sempajang subue sempajanna Nabi Adam. Sempajanna Nabi Adam. Nasaba iyatu Nabi Adam toba lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba pelanggarannya yaddempereng lokko lino, toba sitoba-tobana, selama 40 hari dia bersujud di hadapan Allah. Iyaro ko Nabi sala, Pak, mabiccu-biccu mo kesalahanna, tapi matanre hukumanna. Yaitu ampai tingkatan menjadi orang yang alim itu berat. Apa cedde'mi kesalahan itu bahaya. Walengngi contoh. Iyako masyarakat biasa minnau manu, de' to nanci masalah. Palinga bali bolana mi paui makkeda pangamanu memang. Tapi iyako Pak Ustaz minnau manu, ciddi kampong curitai. Itu. Jadi ini bahayana. Iyanatu ampai Nabi, Pak, mabiccu kesalahanna langsung besar kafaratnya. Pada Nabi Musa, yatteammi massika gigi, tapi nimmaui sumpanna maja baunna, nalengngi aju, narakkokangngi ura aju, nagosokangngi isinna, nappai ningera kada, la yatteangnga pale, lai denda, siaga dendana, isuro mappuasa 10 essona. Kesalahanna massika gigi mi, Pak, mappuasai. Iyanatu ampai engka tau panrita dalam fikih Syafi'i, hati-hati menggunakan sikat gigi atau siwak, apalagi berkumur-kumur. Iyatu ampai engka gaga je tu sitongenna, tidak boleh. Walaupun tidak bolehnya itu tidak membatalkan. Nah, engka to tu batalkan, kegaseng mappuasaki. To majjenne, to makkalimommo, desa narusak. De' narusak, tapi engka bahayana. Magai? Apalagi ko makkalimommoki de' nabiasa. Iya ko de' napuasa katellumi makkalimommo, sisenna mappuasa ka-33 makkalimommo. Ini kadangkala masalah. Jadi pada mi tu, Pak, pada tu dio we ko ramalangi ko mappuasaki, ko to dio. Ada ulama itu mengatakan, mandimu tujuannya untuk apa? Bisa makruh, bisa mubah. Magai, iya ko dio ko cemme ko, gara-gara melo moko majakke i pappeneddimmu, maka itu makruh. Kalau engkau mandi karena ingin mendinginkan, nasaba mage nasa manyameng seddi ko to pura dio, tappa maringeng puasa, nah itu, maka itu makruh hukumnya. Kenapa? Karena pengaruhnya ada ke puasa. Jadi engka makruhkannya itu. Jadi tergantung niatna. Yo poko dioki untuk membersihkan diri, de' namarigaga. Iyo poko makkeda dio na manyameng na seddi bo, na passoloi wae, na tari macakke nappa tuli monro ku yawana, manyameng. Meresaplah masuk sehingga macakke pappeneddinna, itu dihukumi makruh. Pada miro na makkalimommo e. Nakennai laleng massika gigi. Apa maderri to engka tau de' natu kenasa. Pekkoni ko majjenneki Pak Ustaz makkalimommoki nangka tama cedde. Pekko nanna tama na marepa lada. Akka 33. Makanya ada hal-hal yang mengantarkan kita bisa membatalkan. Padahal awalnya sebenarnya tujuannya niatnya tidak. Makanya itu tergantung dari niat. Iyako niatta cemme nasaba meloki manyameng, nah, itu bahaya. Tapi kalau niatnya untuk membersihkan diri, tidak masalah. Makanya tergantung dari niat. Itu bahaya. Makanya memang ipahami. Pak, mega tu tau, Pak, makkoro. Pak, iya metto je tu puasa teppa mi pake. Iya tania teppa, iya ko makkedaki awatangeng de, makai ka tau makaraja de nulle mappuasa. Nappai tette 10 gimpi. Itu engka to tau iya tona more-ore, iya tona de nulle, tapi magala mappuasa nasaba teppa mi mettomi pake. Tania awatangeng. Pak, iya ko awatangeng, Pak, hais. Tau magala e nako tu, tau maraja e nako tu lettu puasana. Tapi kadangkala tau malasa mappuasa lettu puasana. Kenapa? Karena teppa napake tau. Iya tu metto ko tania teppa, Pak, iya ko to majjenne na to makkalimommo, degaga tau missengngi kui luwai akkadua niemma cica, degaga missengngi. Ita tu gare ko to buka. Massalawa ni tengka dibeppai yakkatenni, engka toni wae yakkatenni, de na to buka ko de na battau e. Padahal kuracci di menne, depa natama, de nassamatu ko de nakoro. Begitulah orang yang beriman. Ya, makanya tu tau mateppa e, Pak, ko engka gaga najama, mitau ko de nitarima. Termasuk ko massempajang mangaribiki, ko mate lampui tette tellu, tuwoi lampui tellu mato. Magi wasengnge ko mate lampui, ko cadi'di taduana tajama tau ciddi, ada itu gemmitai. Selesai urusan. Magi, karena kita yakin bahwa de natarima Puang Allah Ta'ala ko de nakkuai. Ya ku iyaro melo yala patokan semua dalam pekerjaan, pasti itulah orang yang beriman. Ya ko mattimbangi nissang, kurang je. Mega tau mabbalo-golo kessi nasa silitere, padahal de nagenna. Apa narekengi pabbukuna siba passiona. Naseng rogiki tu Pak Ustaz, ko passi, apa engka pabbukuna de gallinna. Aja takkada silitere, akkada banni sibukku. Bahaya tu. Pak, maega makkokko masalah, Pak. Ya ko loki pasae tita engka manenni tu setang ko tu. Pabbalu bale. Masih nengka ilangga. Mani langga. Menderri kate maka, maji ni langga. Makanya ko melliki bale tapodangi pabbaluna siaga lina lolo palangga. Meki mite mapeddi ulu. Kamakkoro. Timbangangnge tite gare. Ikeppo orina, laitette iyaro nabbuttu menre. Seringang ori yala, itette to menre supaya mabbuttui. Kenapa? Berarti engka nia kalasiangngi tauwe. Jaji semua jual beli kita de metto na barakka, nasaba engka memang to, maka beje mega inita. Iya nakkada na beje mega inita berarti takalasiangngi tauwe tu. Kemudian magi nacecce ara'e ko mattawai tauwe. Iya nengka tau mega tawa tu tappa makkeda, "Haram, haram, haram." Magai nasaba iya ko tuli magala itae mattawa, mubbani bellewe, engka toni sekke'e. Iya, mubba bellewe. Iyanatu ampai ara'e ko mattawa itae nacecce ladda, naso kadami haram, haram. Magai nasaba memi je padosaiki iye. Apa engka memang to dalele makkeda nengka tau mabbalu, nasikkekke de nappa tarala, disulitkan juga kehidupannya. Makanya disuruh memudahkan. Mudahkan. Yassir wala tu'assir, mudahkan. Jangan mempersulit. Iyatu ampai, Pak, yaku iyatu napake te makanjala ada pajaba, aja musussai tauwe, paccarama aja musussai jamaah. Maccarama siapa aja, siselle nuttuna te menre demo pada paja. Makotu engka to imam makotu, Pak, rate-rate maka lampe bacaanna tau matoami monri. Roko make tacia-cia tokko na tau mapeddi lakka i monrinna. Artinya aja musussai pada murupa tau. Makmum makoto aja tasussai mange nappa tellu ayat nabaca tuli makarani ahem. Meka mega makoro. Sebenarnya begitu. Iyatu agamata aja musussai pada murupa tau, mudahkan, jangan persulit. Nanti Allah yang memberikan kemudahan. Iyatu ampai ko engka tau de nulle waja inranna ko ninrangi dita makkeda de meto je kasi nulle waja. Putihkan. Aja manna musuro wajai. Addampeng bawanni. Makkeda Nabitta, "Fa anta saddaq khairul lakum." Puang Allah Taala makkeda, "Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu." Makanjala ada tu ko ninreng te dita 10 juta na de nulle waja pada kada pakkobanni ro. Kanja. Kadde nulle molai diaro, nasaba itu jalur khusus. Makanya itu jalur khusus, jalur yang diistimewakan, de nametta matajeng. Maga je ko engka tamu khusus na presidengnge. De gaga de natajeng ko tu antri nappai mala nomoro antrian, loki gare rumah sakit e. Iya ko pasien khusus, langsung tama, lettu pilala nappa yurusi monri. Tapi tacobani gare ko tania tamu khusus e, lalenna mi tau e yola, tuli monro ko tu sipaccenne, sipaccenne. Pak mega to tu to nasataroni coba-coba lao naraka cinampa. Coba-coba lao ranaka. Maka ko dalele, Pak, makkada engka tau ibukkarengi naraka cedde, hanya dia celupkan jari telunjuknya. Nasaba okkui lino, tuli yalekka nikmatang okko Puang Allah Taala, tidak pernah diberikan kesusahan. Menyamakkini nawa matteru menikmati rezeki Allah di dunia. Tapi setelah di hari kemudian, pajjello'na bawai bukkarengngi pintu naraka cedde, kemudian dicelupkan tangannya sedikit di dalam api neraka, nappa itanai. Makkada, "Siaga balasanna kenikmatan yang telah Allah berikan kepadamu di dunia?" Aga naseng, "De nengka nyamau, de gaga nyamau wingerang." Bettuangenna, tidak pernah merasakan nikmat yang pernah dia rasakan, nappai pajjello'na ipacuru. Namakkedai Nabitta, tau de' nassempajang subuh, aruwai pulona taung ipacuru ko naraka. Tania pajjello'na. Lollong ulu. Itu bahayanya. Nappani perhitunganna ahera, makanya ketika hari kemudian dikatakan waktunya itu dekat, memang kalau hitungan di sisi Allah, dekat. Cinampa mani, nakama lino, siaga? Sekarang kan tahun 1400. Naiya perbandinganna esso ri monri sibawa lino 1000 taung. Jadi nappai siesso sitengnga okko esso ri monri, umuru'na lino salama Nabitta. Jaji ko makkai Nabitta, kiamat itu dekat, memang ko perhitungan, nappai duangngessoro. Nappai siesso sitengnga. Itu. Jaji ko makkeda 80-na taung ipacuru ko naraka siaga ettana. Tarekeni gare. Iyampe aja lalo tamacapa. Makkeda melo maccule-culewi, iyanatu ampai Imam Malik de serru matanna ko engka gaga masalah. Sampai-sampai ketika meninggal istrinya, dia sempat ditegur itu ketika dia menikah. Aga naseng Imam Malik, mitauka caka napengaruhi setan. Begitu tingginya kehati-hatian Imam Malik dalam masalah agama. Itu ampai tau panritae, Pak, Bu, luar biasa itu kehati-hatiannya. Tapi mega makkokkoe tau, Pak, maccule-cule siba api naraka. Kadangkala nala takkaborokemmi. Makkeda, "Tamako ranaka nasataroni mencari pengalaman di sana." Ih, melo sappa pengalaman ko naraka capa, Pak. Itu ipacuru lagi, Pak, jello'na tae cinampa nappai getteng, tadde maneng kenikmatanna lino purae narasakan. Dia lupa semuanya, saking panasnya itu. Itu bahayana, Pak. Makanya upasangi, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi aleta, diri kita dengan keluarga kita dari api neraka. Tajagai lalo anak-anakta, nasaba de tu gaga ibadah, Pak, ku lalenna sempajang, lalenna agamae, kecuali ciddi, sempajang. Iyana de najamai ana'e, tette nakenna pertanggungjawaban tau matoae. Na de najamai bainewe, nakenna pertanggungjawaban lakkaiye. Iyanna mua puasae, ko de napuasa ana'ta, de nicalla bapa'na indo'na. Iyako de napasusakka ana'ta, alena mitu icalla. Iyako de napuasa ana'ta, alena mitu icalla. Tapi iyako de nassempajang wija-wijae, indo ambo'na tette dimintai pertanggungjawabannya. Ciddi ibadah mewariskan siksaan adalah salat. Ita jagai lalo wijatta. Aja nonromi maggame. Loki massempajang de tajampangi. Makkeda macca moro matu, de namacca. Iyana de tapagguru memeng. Makkeda tau matoae riolo, ala biasa karena biasa. Iyako de mupabbiasai anakmu pajai. Lele bulu tellele biasang. Lele motu abiasang, abiasa topa palele. Bettuangenna, iyako engka aga-aga, pekkui carana mupabbiasai anakmu. Iyako toli muteddumui massempajang subuh, insya Allah maringeng motu massempajang. Iyanatu ampai, Pak, Bu, Habibie itu bukan orang hebat. Kenapa? Karena di Jerman ketika dia sekolah, dia ranking 3. Ranking 1 dengan ranking 2 itu orang Yahudi. Sehingga Habibie itu iri. Makkedai, aga kelebihanna Yahudi na de na macca ladde. Saya sudah belajar maksimal, tapi ternyata tidak bisa mengalahkan. Kemudian natanai 1 tahun, 1 tahun itu. Esso-esso natanai ero Yahudi. Yako natanaiwi makkedami, "Ai tidak, saya tidak kasih tahu. Ada rahasianya." De nipodang. Tapi Habibie orang yang tekun, de metto napaja. Iyana siruntu natanaisi. Mangingngi mani itanai. Mangingngi mani itanai, nappa napodang. Makkeda, "Wahai Pak Bahrudin Yusuf, saya bisa juara seperti ini mengalahkan Anda karena setiap jam 3 malam saya bangun mandi, membersihkan diri, mengambil pakaian yang bagus, kemudian membaca Al-Quran." De namateppa Pak Habibie. Nasa Yahudi mangaji de namungkin. Naballeai. Iya. Baru Pak Habibie mengatakan, "Tidak mungkin. Kau kan Yahudi. Tidak mungkin kau membaca Al-Quran." Aga naseng, "Kami percaya kepada Al-Quran. Cuma kami tidak percaya kepada Muhammad." Coba. Iro napau? Nappa makkeda, "Bukakan saya ayat mana dan surah mana yang saya baca." Jadi nasuroi Pak Habibie bukarangi Korang, kada jellokengnga, kega lo bacakko. Setelah Pak Habibie membuka Al-Quran dan dia bukakan surah, dia baca dengan lancar, Pak Habibie itu menangis. Dan dua orang ini sama amalannya. Bangun tengah malam, kemudian dia membaca Al-Quran. Mandi, bersih, mengambil pakaian yang bagus, kamu membaca Al-Quran. Kemudian Habibie mendatangi rumahnya dan betul dia praktekkan itu setiap malam. Maka Habibie pulang, kemudian jam 3 Pak Habibie mandi, kemudian dia sholat tahajud. Selesai sholat tahajud, kemudian dia membaca Al-Quran. 1 tahun kemudian dia bisa kalahkan dua orang ini. Kemudian orang ini menyesal. Itu dia tulis bahwa saya menyesal mengajarkan kenapa dia bisa mengalahkan saya. Apa yang dia lakukan? Pak Habibie tidak memberitahu rahasianya sampai beliau kembali ke Indonesia dan di situlah dia diakui. Makanya sebenarnya ulama kita mengatakan, di tengah malam ketika engkau bangun membersihkan diri, sebagaimana Rasulullah ketika dibelah dadanya, artinya kau bersihkan tubuhmu, ambil pakaian yang bagus, kemudian kau sujud di hadapan Allah dengan sholat tahajud, walaupun tidak banyak, kemudian engkau membaca Al-Quran, karena gelombang otak itu akan mengikuti irama bacaan Al-Quran. Dan itulah yang membuat orang cerdas. Makanya ko engka anak-anak tau melo macca, Pak, Bu, salah satu isyarat yang diajarkan, ini yang harus dilakukan. Mi'raj dengan menggunakan dua ini. Inatu ampai as-salatu mi'rajul mu'minin, nasempajang makanja ladde yonroi tidak ada gangguan adalah sholat tahajud. Sholat tahajud. Iya, nah, itu sempajang tahajud makanja ladde. Makanya engka yaseng sempajang pemanasan. Ini sudah hampir 1 jam. Engka sempajang pemanasan, Miftahul Lail. Iyaro sempajang sunna Miftahul Lail biasanya Muhammadiyah yang kerjakan. Ya ko memang tarawe, massempajang sunna degaga panguppuna, hanya suratul Fatihah nappa roko. Ada itu, Miftahul Lail. Dan Nabi lakukan itu biasanya kalau baru mengawali tahajudnya. Memang ada dalilnya. Jadi engka kammata masigi taruntu massempajang de napakeangi panguppu na langsung roko, aja natakkeda, "Subhanallah, subhanallah," accioni roko. Sempajang makko memang itu. Itu jadi kadangkala kita memang karena tidak memahami ya, karena pernah saya dapatkan. Di Sidrap itu, de nabahas sih. Jadi massempajangngi langsung roko, tuli makkedante, "Subhanallah." Jadi mannia tarawe ni tauwe, mannia Miftahul Lail mopi alena. Makanya di sinilah kadangkala juga jadi masalah. Yo pukui pahing kadong kami mato sempajang makkoro. Maka itu penting saya wasiatkan. Yang terakhir, yang saya paling pokokkan di sini adalah iyaronna makkeda iyatu sempajangnge, Pak, Bu, onronna atie yasengnge paringerrang. Jadi baca, kenapa wajah ditundukkan? Aja naka kita-kita. Pa engka to tu tau massempajang ni tamana tau tamai. Sempajang tuli kajili-jili matanna. Itu ajena yanu mabolong keturunan sana ni keturunan. Ni semanang aga jangan. Usahakan tunduk melihat, maga je tau, Pak, kongka-kongka kesalahanna tau. Lai interogasi ko polisi naissengi kesalahanna, pasti dia tunduk. Maka tunduklah dalam sholat untuk menghadapkan segala dosa yang pernah kita lakukan. Iyanaro ipangolo ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian kita sujud. Magai, nasaba iyanatu jalan supaya dalam sholat itu kita diampuni. Itu ampai ko to sujud, Pak, Bu, talaggami matiro, tingngarang maneng kesalahatta sambil membaca bacaan sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Minta itu. Supaya magai, ipaccingi dosa. Namaringeng pappeneddingnge. Apa iyatu ko lino, Pak, ampunangnge luar biasa. Degaga umma yaleng ampunang luar biasa kecuali umma'na Nabitta. Seppi lagi sandala'na pallegga dosa. Malasai pallegga dosa. Ye ko engka tau malasa jamo taddareke. Pammase to iyatu lasae. Magai nasaba penyakit sehari semalam kata Nabi menghapuskan dosa selama 1 tahun. Itu barakka. Jadi, ko engka tau esso-esso malasa, jamo tamaselang. Pallegga tu apa engka memang to tu, Pak, dosa de name nalegga ko tania lasa. Nanti penyakit, karena mungkin makanan itu mendarah daging, masuk ke dalam tubuh, harus melalui penyakit, baru itu keluar. Nggih, makkiro. Jaji aja nata masessa ko malasaki. Kembalikan kepada Allah. Insya Allah bersahabatki sibalasae manyameng tu. Iya miko, maka je ko engka tau mapeddi sipa'na tuli nagalullu isinna pede mapeddi itu, yo pokok tenang-tenang, insya Allah tidak apa-apa. Magai, iyana tiasa bersahabat dengan penyakit. Makkuani tu Nabi Ayub, wettunna nakenna lasa, wettunna tuli newa ullae, tuli nasappara dottoro naleggai, justru dia merasakan sakit. Tapi sisenna dia berserah diri, aga napodangi ullae, dua mo bawang aja muanrei. Atikku, jantukku dengan lidahku. Nasaba iyami upake massikkiri, iyatomi upake maringerrang. Aja mo muanre iyaro, iya sesa anre manemmui. Justru ketika ulat lompat, najeppu iyaro nappa napatadang okko alena. Tapi justru ada keanehan. Magai, degaga narasakan, justru kenikmatan. Nah, iyanatu ampai idi mi makkeda masessai, padahal dia tidak. Magai, karena dia sudah bersahabat dengan penyakit. Iyatu ampai, Pak, Bu, yako nakennai lasa, aja lalo tu tuli makkereng-kereng. Iya nengka tau nakenna lasa tuli makkereng-kereng, aji pajana, tuli boro mana, uttu pajana, tuli mapeddi mana, manrasa tongeng itu, najemmu tongeng itu magai, karena kita justru emosional tinggi. Iyanatu ampai, yako mega macai itai, Pak, mega tu lasa muba, engkani jantung, engkani kolesterol, kare pacai-cairang ladde. Masija toni mato. Saya kira, iyana upangolongengngi, mamagi-magi napabbarakai.